الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى سبحانه عز وجل في القرآن المجيد والفرقان الحميد: الرحمن علم القرآن. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Muazzaz hazrate samiine keram, onora beggúnore añár torfóttu uggwá salam. Añí óilamde, añár nam Moulovi Rohimullah, añí Udongor, Mongdur Doinor, Arkan State-or. Ehón añára zulum háiyore Bangladecór mazé añára foóñiccí goi, zulumor kaháni onora beggúne zano, boyanor muhtáj no. Te añára Bangladecór mazé aiyóre añára oinno honó cizor fikir no gorí, bicí zorurotor ciz ki báffi de ér bútore. Añára báfiyore ekkán zagar mazé añára boiccí, boi baade añára yíanor mazé boiccí de éçe manúic accílam de añára, beci issá añára jowan, ziín jowan faldar de asé mastor sáb hozorot ókkol accíl. Iín accíl añárar fúañti digiri ola fuain ókkol, añár fúañti accíl, tarár loiyóre ekkán hotá share goijjí, honnán mazé goijjí hoilé añára ze zaganor mazé añára fori di di zaga asé modorosa, e modorosa yíanor dháñkuç accíl, dháñkuçor mazé ekkán terfal bicáiyore añára báffi. Te báf loi de éçe añárar báfor mazé aiccé de, ehón añáráttu bicí zorurot óiye de ki hoilé elóm. Te elóm añára zodi ziyán zorurot óiye yían añára zodi añára gorí dóiti gile, añáráttu ekkán modorosa gorá foribó. Te modorosa gorí dóiti gile añára yíanor mazé fuaindóre añára elóm cíkai faijjúm. Te añára elóm cíkai dóiti gile, te manúic ókkol de asé bicí andárot mazé fori giyé goi de manúic ókkol. Hé manúic ókkol ín beggúnore añára de asé foórot mazé niyalaiyóre, duniyat de ahérator kamiyabiré añára híinoré hásol gorí faijjúm, héen hoi añára yían buzí, añára beggúne añára mocorar sáñte añára modorosaganor buniyad di. Te modorosaganor mazé añára nam dilam de ettór mazé Al Hera, Jamia Islamia Riyazul Hikma, añára namman dilam modorosar. Te añára modorosar nam di, te añára yar agottú ebteda alif ba lóti loiyóre doura córif foijjonto añárar taalim cúru goríyore añára foráiyore aiyí de ér bútore, yar agottú añára héndilla fárek ói giyói de, fori elóm foriyóre fárek ói giyói de fuain ókkol accíl de, yar agottú duibar de asé di, ebar de asé tesara dofa ibá, tesara baror de asé añárar ibá fori diya. Te e bosór añára fuaindóre fori dir de éçe 22 zon fuaindóre fori dir. Te iín óilde fárek ói giyói de fuain ókkol ziín alem fázel ói neille, iín añárar Jamia Islamia Al Herattú neil diya. Te dusra nombor mazé añára cúbaye tahfiz, Kuran Córifor hefzohána, Kuran Córifor hefzo gorí, hefzottún fárek ói zaigói, fuain ókkol fárek ói háfez ói neille de fuaindóre 15 zonore añára macállah dir. Macállah, acá gorír onora zedún niki duré dare báiyain ókkol, añárar Rohingya báiyain ókkol asó, zedún hás gorí elómdar báiyain ókkol, bicí bicí elóm hásil goijjé de añár báiyain ókkol, digiri loiyé de báiyain ókkol, dhoóñr dhoóñr alem ókkol, zetará asó báiyain ókkol, aññí hás gorí mesijsan didde báiyain ókkol, onora bicí dhoóñr dhoóñr uñsol uñsol zaga ókkolor mazé giyé goi de manúic ókkol onora, onora zeddúr báfiyóre koumoré foórot loizaiyóre koumor bálai adde, koumor nofa adde, koumor kamiyabiré dahái faribá, oinno kiyé dahái no faribó de tolla. Onora duniyabi lainor ham zodi goródde óito gileyó, onora mozlum Rohingya ókkol eçé añára hodún aiccí de báiyain ókkol ziín así, iínoré onora elóm hátot mazé diyóre, hé elóm yían loiyóre, adói adói boóri de añára manúic ókkol ziín así, iín beggúnoré de asé héndilla sukola banai diyóre, duniyat mazé yó solafira gorí fare de insán bóli hoiyóre ekkán mortoba loiyóre, ekkán de asé ekkán cán loiyóre soli fare de, nizor hók loiyóre loi fare de, héndilla onora kucíc goríyóre elómdar banai dibálla bóliyóre kucíc goríba bóliyóre acá gorír. Héndilla elóm yían hásil goillé, elóm yíanor zoriya e koum hoóddiba duniyar mazé koum baki tái fare, ar elóm ibá hásil goródde óite gile mozahábor uore soli fare, mozahábor uore soli fare de óite gile e duniya adde ahérator de asé manúic ibá kamiyabi loiyóre duniyattú zai fare. Hétolla mor zedún niki báiyain ókkol asó, onora báiyain ókkol beggúnoré, onorar becá becí furzur onorar apil gorá zadde, ó báiyain, onora duniyar doulot hoódde yíanoré añára beggúne duniyar doulotolla bóliyóre añára beggúne, beggún foórai félai añára. Kule kul beggún duniyar doulotolla añára beggún foórai zaigói añárattún. Yíanolla añára beggúne, añára nizor duniyar doulot ókkol añára iín hamar mazé tákile yó báiyain ókkol, onora beggúne añára mozlum Rohingya ziín eçé añára aiccí de así, añárattú honnán sóiyi ór, añárattú honnán sóiyi noór, añára ziyánor zoriya de asé, añára nizor asól hárai félaiyum. Iín onora zedún báiyain ókkol asé, foittó zone onora dahái diba bóliyóre, ar foittó zone de asé elóm hásil goríbolla torgib diba bóliyóre, nizor zane, nizor rote, nizor zubane, nizor de asé male de asé, zettór fari ettór kurbani goríyóre, mozlum hodún koum báiyain ókkol, iín gorib gorib báiyain ókkol asé de itaráre, foittó zonoré de asé elóm hásil goríbolla ekkán himmot afzai goríba bóli, hósala afzai goríba bóliyóre, becá becí de asé añára ummid gorír. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.